Ond mae'n gwestai cyntaf neu'r prynhawn yma yn wyneb cyfarwydd iawn i chi sy'n gwylio prynhawn da yn reolaidd. Mae'n un o'r Clwb Plecs. Gwenno Dafydd sy'n cadw cwmni dyn ni ar y soffa fan hyn am newid. Neis dy weld i. Diolch yn fawr. Nawr ten, wyt ti ar hyn o bryd yn perfformio sioe sy'n talu teyrnged un o'r hoff perfformwyr di, sef Piaf. Dweud yr hanes wrthyn ni de. Wel, dwi wedi bod mewn cariad gyda Piaf ers o'n i yn un o'r hugen rhywbeth tebyg i hynna, pan glywes i amdani hi pan o'n i mas yn bysgio fy hunan allan ar y cyfandir. A mae wedi bod yn picio mewn a mas o fy mywyd i yn rheolaidd ers hynna. Fi wedi canu chyneuon i hi rili, siŵr o fod ers tua canol yr 80au. Ac dwi wedi wneud y sioe mewn gwahanol ffyrdd, ond dwi wedi ail gynner tân yna fel petai yn ddiweddar iawn, ac dwi nawr yn mynd i gael trydydd o gyfres o bedair o sioe nos y fori yn acapella. Nawr, i ti wedi perfformio'r sioe yma mewn nifer o wledydd gwahanol yn dod. Mae hon yn gymeriad ac yn gantores sy'n fyd enwog yn diwy? Wel, mi oedd hi ar un cyfnod, yr un mor enwog a bydde Beyoncé neu Madonna. Ac dwi'n meddwl beth yw bod ei llais hi jyst yn cyfleu gymaint o emosiwn. Ac mae hi yn enwog ar hyd y byd. A fi'n cofio y tro diwethaf es i i'w bedd hi yn Paris. Roedd yna dynes ifanc o Rwsia oedd i dod i dalu teyrnged iddi achos bod hi yn gwirioni ar ei chyneuon hi. Ti hefyd wedi perfformo yn Ffrengig, do? Ti wedi perfformo sioe yn Ffrengig? Wel, dim o sioe per se yn Ffrengig, ond dwi wedi canu y cyneuon yn ne Ffrengig. Mae'n dipyn o beth, ynddo, i wneud e i'r gynulleidfa oedd yn, siarad yr un iaith o hi, ynddo? Wel, na fe, fel y gweher. Ond fi nes i wneud y sioe trwy gyfrwng Ffrengig yn Antwerp, ac oedd hwnna'n her hefyd, oedd os i ben. A wedyn y dialog yn Ffrengig a'r cyneuon yn Ffrangeg. Wrth gwrs, Edith Piaf, i ni'n meddwl amdani hi, wrth gwrs, fel y person sy'n... Mae llais hi, falle, i ni'n clywed ei llais, i ni'n meddwl yn syth am Baris yn dyn ni, ond mae hanes i bywyd hi, ti hwnt o drist, yn diwe? O, di, gafodd hi geni ar clogyn Plismon ar y stryd. Yn llythrenol? Yn llythrenol, ar y stryd, ac oedd hi mami'n hwren, ac hefyd oedd hi'n cerdded y tightrope, ac oedd hi thad hi hefyd yn acrobat. Ac gafodd hi gyfnod trist iawn pan oedd hi'n ifanc, gollodd hi golwg, a thi fyw gyda'i mam-gu yn Normandy, mewn hwrdi. Oedd ddechreuodd hi ganu pan oedd hi'n 7 mlwydd oed, ac oedd hi'n byw allan ar y stryd o'r cyfnod yna. A sy'n syndod bod hi'n fach ac yn golwg wanllid arni, achos sut ar wyneb y ddeiar bydde hi wedi gallu tyfu, oedd hi ddim hyd yn oed yn 5 troedfedd o daldra. Ac fi oedd hi farw yn ifanc iawn yn 43 mlwydd oed yn 1963. Doedd e ddim yn hawdd i bywyd hi. A wedi cael plentyn yn ifanc iawn hefyd, ynddo? Do, oedd hi'n 16 ac gafodd hi blentyn o'r enw Marcel, a gafodd hi merch fach hi meningitis, ac fe fuodd hi farw yn anffodus, so gollodd hi phlentyn yn ifanc iawn. Oedd gen i'n syniad sut i fod yn fam, achos oedd hi mam i rioed wedi bod yn famol. Felly, sy'n syndod mewn gwirionedd bod hi ddim yn gwybod sut i edrych ar ôl y plentyn yna. Oedd hi'n un o'r rhain oedd wedi cael profi llwyddiant i tra bod hi'n fyw neu wedi dod yn fwy llwyddiannus ar ôl i dyddiau hi? O do, gafodd hi'r cyfle i fod yn llwyddiannus yn ystod i bywyd hi, achos ar un amser fel wedes i, hi oedd y ddynes y gantores fwy o llwyddiannus yn y byd i gyd. Ac oedd hi wedi mynd i America, oedd nhw ddim yn gwybod beth i wneud â hi i ddechrau, achos oedd hi bach yn ddim yn glamorous fel oedd hi cantorion nhw, ond mi ddaeth hi'n enwog iawn, oedd hi wedi bod ar rhaglen Ed Sullivan, Bethwmbreth o weithiau, oedd hi wedi bod yn Carnegie Hall, oedd hi wedi gwerthu mas fanna, ac oedd hi i gwaith hi'n gwerthu ar hyd y byd i gyd. Felly, pam wneud y sioe eto nawr 10? Achos ti wedi gwneud droion dros y blynyddoedd fel ni wedi gweud. Pam nawr? Wel, 2 reswm yn gwirionedd. O'n i wedi treulio 20 mlynedd i gael cyhoeddi fy llyfr i Socket to Them Sister, Funny Feisty Female, sydd yn llawn o rôl fodelau a fy rôl model i yw Edith Piaf. Oedd hwnna wedi dod i ben, o'n i wedi symud hwnna allan ar y lan, a wedyn, flwyddyn diwethaf, o'n i wedi dechrau paratoi i gael y sioe allan, a mynd â hi allan ar daith. A amser yma flwyddyn diwethaf, o'n i'n dost uffernol, ges i pulmonary embolisms ar y 2 ysgyfaint, a wedyn o'n i dores i 4 asen, ac o'n i'n gwely am ryw 3 mis ar morffin, ac o'n i'n meddwl, os nad nawr, pryd.
Dyna beth, ie. fe nes i. Pryd mae'r perfformiadau nesaf nawr te? Mae un dy ti fori wedi ti, e? Fori, mae yna un yn Sunflower yn ail lawr yn y bai yng Nghaerdydd ar yr ail ar 15 o fis Tachwedd. A wedyn mae yna rhywbeth yn dechrau flwyddyn hefyd. A da ni'n gobeithio bydd y cwmni nawr sydd wedi cymeryd fi o Dani Haden, Multi-Show Productions, da ni'n gobeithio mynd ar daith falle yn y flwyddyn newydd. A mae'n eistedd y pel uwch yn ei wneud, mae nhw yn wych. Mae'r manylion i gyd ar y sgrin nawr, ond mae dyn ni surprise i ti fan hyn, achos flynyddoedd yn ôl pan oedd heno yn Abertawe, ddys ti mewn i gan un o ganeuon Piaf i ni. Mi cofio'n iawn. A mae dyn ni glip ohona ti fan hyn. Cod hyd fel Piaf. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Car ma vie, car mes joies d'aujourd'hui, ça commence avec toi. Yay! Da iawn ti. Fi'n gallu ffito mewn i'r ffrog na fi mwy yn anffodus. Llais llawn cystal. Llais na, ie. Pobl i ti, Dafydd. Diolch yn fawr i ti.